uru nabwata amone kisimiki uru nabwata amona mabaki. Lidko ligoria kabere nande ase nande tiguru ejumana kiguru kiguru omukubyo omukubyo oyo aso omukubyo oyo ona njiro mundu mungai ni na mate kusi ligoria kabere aso omukubyo yega keroto kwenda oboroso bumugusi litkeliga lya lero na mwatebete bina tokogenda kurwabu chingencho chikugusi chiebirwe nabo igo echiria chiaiturwe nebiro echio na ito kwana litko lya lero to na kenga kere limo lya bwatiro bya manganaro amange abeire kurwa chinga kichito chitsokoro cheito lakini ende gotwa chikwika buna bono na singenjo yomo nyandambali rigachi gocha ekebuse kerende gegacha na karo giacha tokachaka gotika chinchira cheito tukagenda chinchere chiga cy'umuntu murabu agoteba umusungu lakini asingenje yo tutarachi ikegori kigetarachi gusira sokoro no ari gaiga nero gotumanya iri maserinde nga chinchere chiga nchirichi nande bintu kibiarengo mbiye kibwarengo igotogotebia nani mbate bintu gwetani 20 na kianda abirabe 30 na gweta ebyo tochikokwana mnekamo ogosaba gweke gusi asogo sabweke gusi ogosasi mankoro nogokana tankoro eban na kyumu gusi arenge gosaba ande katiga ntu akwanire tegoro yenya mumbo na karoto akwanire yenya mumbo agatoera sanki kiarenge ataba it was a movement tini yebirecha yarengorro eya chete chinga kimnechi karibu karoto gosoa aseritkeliga liarero asomurubelio yega okorokwa uboroso bomugusi omwaka ochoi nyambasora no aregaiga nsemelie chibicha akorokwa Havila Kariri semelie chibicha na Mariogi akorokwa Kevin Ongeri nche numwarigane bwege pindi ekega nkorokwa Mkate Enoch tulikere gose otwakere simi ase namba eyo era ase TV yao 0726 447367 0726 447367 nabo igona bokulika ase YouTube nerigabo ase YouTube eito Getembe TV nabo go Facebook Getembe TV karibu mwensi abana bali bale abake abaguso abana bali abake tokonyora nagabo boli maswali on spi to tiga togende ne tokanga go twakwandira igoro yugo saba gweke gusi na kyabantu bali ngosaba na tiga to bekenyo na kuguka tokukwanira ekero monto aigwe nga ekeno chire nagekoro mwako cyo yaregega karibu twensi mwako cyo omorigeri bwekera mukimaise kiagetemera kwa nimbiore esomo gorobo rero ntoteme kurigereria chingencho no bokoreri bwo mugusi buri wakabere amatukari aitire buri bie birupi nebinde bigokorwa asi chingencho gete na tutaraji kurigereria binte ebyo nabona ari gutaka tumanya inkigeko gere binte ebinde bya tigirupi
bie bina ku yani bia bero overtaken igamuranya bere silitugoria rero sangani eruge nyanduaro nkenke iriegere tuigumononga inki gekogera ibintu gete bia tikuro no gwakwentaro egente tuguru ko kana taigo ninki ase kiusi engenje tu okoroka ngabono eno okorasa chiombe bone bintu bigi bia chenji bia rura alies bia kabere kare kubwata kana egente gitangani unda kwane sumuntu gwikenya muriro tukoroka ethnicity yani bo kabira clanism ekenyomba bone bintu binde bia kogera po mugusi mono bakarabona bisauria bagusi ba chiresiko bone tigatutige bintu gitebio tukoroka ethnicity na tribalism ebikagera bigatigwa binde bigatunga turakora nga turabagusi egento kende kiagere bintu bia tigirupi negento tukoroka acculturation yani okobamo nebisa kubinde buna bagere ngo baturi nabayikwa babaiga tuabana ibisa kuga binde tweki abayikwa betomatika abayikwa nabaga banyamato sawa beko na bakuru kwa bayikwa na intumba intuerie tandire ba maria tana bagotoroka nabandi abamanyi bali nabayikwabe gamama miyebona bon acculturation neriyo wono tubwati chinge bune chiwa bagere ekora bagere ntuaburuka netemono sana inera acculturation engenchende gerete bintu bya chinchi bya ruese birepi nono gusichinya bububu okochobera karaba ntumba gachire gochobera bon bintu bya gari bintu bya elrepi rural urban migrations na urban rural migration abantu banganyire kuyemechi bakire chitown bono ko bakire chitown yoko nganyo kokonga buno tokoroka migration muno ria bagusi banganyite yagerire bintu gete buno bono ogosara gwoku tikoyo egento gekoro kuna no koragora tikoyo abantu bona bali koragora ebintu binde gekoro kuna no kongurio bomera tikoyo bono tuji kongurio bomera town bia tirwe binte binde egento kende kiagerire binte bia sirire bitayo kabisa negento gekoro submissiveness in society yani ukwetigana ngabono boneka ense na berega ense ya ikire dynamics bono tiatotike igo tomenye bono tigatomenye igo ekorese no ikiretega egento kenene ekegoriege the youth and the role of the youth in society abakesa keke kuna mwaro kaliete mwaro ko senchenis bajenje tie bintu pitaguna bya kabere kale bone bintu bichenje tibona mangana yandi togote buna bono gwatera abana maremo karana abana muraboka bagatiro bona abana baho no bwata abana chenis katiba njate betenga tenone katiba bana chenis yo muchibaka bwatero muziko bole nga yago chi bone bintu ina byaga de bichenje lakini ibinde mbiri byarenge birebiya ibinte mbiri byarenge birebiye bunone nyangi yekekusi enyangi yerero teyo ogo chigendo twale koroka buno go sata chinserebe karoba swati mbaga satri chinserebe bakonya abande nombono liyo bakabake bakonyora satri chinserebe koroka kabisa oyo no musubati kabisa bweke kusiyo mugusi ekire ronke tokoma mugusi tokoma nyonde bwense bono mono bunese nyangi yebitinge bo lero teyo nakiye binte bona byagerire igo enyangi yebitingeye ekireranete ne mangana ali yoko musubati kurusoba na koenda chinsobo koenda sa uchikonyoma twakoriganirie ekero tokogenda ase ebinto buna ebio the factors that has led to this yogosira ebinto ebiga. I'm talking to the Gen Z and then naba bande barero nga ebinto ebi byonse n'omwaka eresire na bibikoba mwaka ngokobolinde ebinto ebiga mbiyarenge byobuyaso omugusira mbiyarenge buna bono korasa okorasa chiombe okorasa kulinga okorasa okoire na igobogeka ena igo mbia na ye banga na ena igeye engombe yarenge litoro kabisa engombe liye bwata manyi kabisa gutiesana nero ya karasirwa anto banga bayira engombe litororo engombe nde yonse engombe yebono ya bensimbagira lende yale tulendo umuntu naro urenge kabisa uri umuntu bwena igo talionde bwense naro umuntu bwekonyoro manyire kabisa ngoyo osokorasa wona ngombe ntangani yarasi twali bogere mate alibo abisaba ruroche mate nalibona abagusi batete ngopane bebe gwete kwenye untune nyama yale ngoro bona bagateba nga irena igobogeke ngombe iyo libage na ige kogenda iga yebeke bogeka ige ria ngombe yekoreki ekubali enyama bakabuye bona bakibate irena igobogeka wane ngakia lero ko irena igobogeka eso muntu minonyo uri gasi umuntu minonero uri gasi yali takwira lende irena igobogeka tata
Eso muntu mino kara lyo koire na igobogeka. No kubeka, no kubeka. Ngombe kora salende. Bese irapwe irene lika abantu ba mino data. Oh yes. Ike usiye kitoro kine kialenga. Biya kabisa. Igo ningia bono ntagete tuchakire ogosaba gweke gusi. Ogosaba gweke gusi. Bono naki nkikia ngogara omugusi achigosaba. Ebintu pia ariko gero omugusi achigosaba engoro. Nyasaye ne litali ekegere. Nyasaye tiriri litali ekegusi Nyasaye. Litali ekegusi borongo uri nyabagusi wa mate kurukare ariko rukwengoro. Kale ndibone sauri twa engere tunaba ese chinguru cyabo cyo kwegana kwabo intu tokarukuru esema ngana engoro ye yari gusabwa mambya dio banderere ntukuto mwana ndige liyo mungu nakabwatira robere umita kuchiese liyoba koraba igene tga chinguru getenchire kuruese liyoba no mutinyi bako ne chingana ngeni munabona umuntu onyo chingana ngeni na ukwala ko ndo chiko kolerana abo kuchingana kibacho kubuli kabisa ngakishingana ngeni chida bekera beke ziyekiya usekebe ubwo ntiarenge chance tiarenge bobe ntiarenge mona nene tiarenge okorana kwalenge ngenje yani okusaba kumuguzi okanata okwalenge esichinge tuchingiya amasabo okogenda amasabo mambye getunu igoro paka none kale mbuli tale ko bangateli gotu paka bwango iga etengo rere yekusiye kurukuribina yerera abandi baonjole ngalibina batanga to libina night mumaitenga nje libina linege ntukialenge sacred abantu bali abangina bali balire emyaka embura ya asirama tukamange pono uikabagende bakana teritanga bakana betigane pi ogokanata no gotaragira ora ukire kiryanzu bwa ko korine bintu mumekwe mogende getunu igoro ekora sai mukrete igoro mukusine gente nganya sai no arabu Nyasaye ni gare igoro Nyasaye tali guchinsa iga abantu ndiri bamenyete kiburi Nyasaye gari guchigora bono barwe burime bagende gituna nyamoronga kiburi ne chinga tubwate mabaliri togende kiburi yabugirango mate basi igono bono bagende bachikokanata kanata ne gintu kiale kingenchene sana bachikosabe mbuletu naende mbuleke gotwa nabera atwa magengo etwe mubira kabisa umusarali ne mbuleli gutwe ko magazi na roche gwato diga ngaina batiga amanengo osamanego ngotu yarengeki amagengo ebyo ngure musarali yinge okoinga embure ni okoinga mainga mbura ngingi ngeti embule ingete kabisa ya ingire ina begoeta wone embule yikale ya mwamirire ngenche kabireyo banye na magene uju na bira tu magene kenyoleki wono mambia iwe kababo kata kimbura ya tu ta magene bas igombora magena atarenge gotwa achachi ya tali achachi ko cyo karo cyo batwera mule no bobogeto mwakoreire ngoro kende oliga sali mwanya ole tali tangani mokorera neti mukorera ni amaru ndane ndagera abantu ko bari ko paka no mbono ko ndagera pakeiteke uchinze One real igone ngoro nere nyole ni chisukuru chinyorere ukuna kukana go mwage begeteri gesa ti mwakora na chisukuru mukanyora rigesa mwabeke ndagereriamo murangiri na sokoro uri omanyero muchioyo aye igorera aye bisi aye twere mate bono no mukaira rio kama wa mangamu amaribobe embule bona begocha kubatwera amagena uikamuriyo monta kireke ege akibona gintu kiri kuruku gotongora gotongora bari ukima buri obotongore ubukima buri obotongore kabisa muntu kubura tanko bari numusaje bona bari amatuka yonyo ndore ko ruworo ko mochani aba muzo mukungu buri ose nabana mangana yasarekire nakiye ko gero yo ko runganere oyo ko runganere manua achete akanyora umurumu abo akanyora mukei aya bunduzi ngakikwale ko korotere kama minta iganta iyo nindagire ntangani ole teraba amate bali ntara akoraki ntarai yoro akapwata marua ya akaitera kaba turubani abuke kaba yaya bundusi tare mobe manu abereke oroncho bundusi tare mobe manu abereke oroncho manu oyo manu na erojo kuburukania abantu oyocha bono ngakimo gotere kamaru ga ntayo manu na bundusi ngengomana bundusi
Gobono mano na kamuche gake. Kagoche gaga. Gaturubania abantu ga. Sari ndagire yimenyekanite na eyiye kuri kuna abantu. N'abantu abanene. Abamu abantu abanene. Ekyanya bamo. Bona kanyora abantu baro aba mukati ngyaje gokora. Oje kuri ndagire se itoga atereke ga iganteyo. Kei. Karuo. Sawa. Igo. Bono ugosaba okogo kware ngusaba ekero chingaki chirigesa. Chingaki chirigesa. Ekero mbara ya iregeka. Ekero abana batari iborwa. Ebirongo byateko. Igyateko. Ekiyakorwa igyateko. Ngaki byateko amabegete. Nabo amasabale gokora. Karubo weto bwakira. Bune libono corona yacha. Ntwagana ko Canada. Tuwajide ekegusi. Bono ntuje tura kugatia. No chikanisa nchi yakora tamasa. Amasabale chikanisa yana akuruko Canada. Abagusi ko rukale kanisa yene tara kanisa etaracha. Ayege sono mu Adventist yore. Utarabo mu Adventist yoro mu gusiri tangani. Tali ngoro mu ko ibone ko mu Adventist. Esabasi etaracha. Esabasi. Itaracha. Esaba ye itaracha. Igo ukana ta kwarengo go saban kwarengo. No kumugona go saba no dibinga no go saba usine wiki yo saba. Ensema ya 70 day. Wiki yo saba na ba Catholic. Ngakiri. Okwengata nyale okwengata. Kwaresima. Ramadani saba Islam. Na babandi baboterona ngakirere libakoroka kesha. Ali na masaba na kulina ku Canada. Bagere barumba jetu ko tika Canada kuri. Nakiya garo bwato tero kongpa bagikoyo mbatigeti. Mbabwatie yabo ngakiyegoro kwe yabe. Abakolino no chincho mukolino yo matenga bano nchozo sega ikapto. Abagusintu tu atigete. Bagara mbakole tiki. Batigeti. Baru yambakole tiki. Batigeti. No na basikisi amansa mbatigeti. Bagatigeti ku etini yabo boli bajetigese. Ese ntu abagusi. Tu ajetigete nakinombo tukuna kubolinki kabana abagusi yaba. Ka turasire bona abana baiteka ko liekeke. Mbamete ngantu abade chisimpagera. Echitwe biro bona bataje komanya. Abana buna mundi gereti matagerete. Mumatenga nyangera njale ngoro bakanya nyabisembe. No nyabisembe njale ngo bakanya ruago. No matenga ombi ntu abade ale ko kunyanko moni. Mbachi manyete. Mbamete nyabarati ababa. Mbaye manyete. Nerore robararo. Ese ntu tuebira lakini abandi mbayinyolete. Na kia kora toya twara nyorana dimese ime ngakigete. Toyinyora yike usi. Yirigeito kiarenge kia na kieki bana. Bono, ntagete onkorere ogosaba weke gusi. Ogosaba weke gusi. Ogosaba weke gusi gese okwiyariga ndirende gese oko. Ngoro. Ibanyere rogongo rwitoro rwa usiga iga. Tebya sakawa namurangia kembugu. Baborie ngoro. Ebe na intuye banyere rogongo rwitoro iga. Iriero sentonyore wasia monto na wasia ngombe mwenste babebo abebo masabona ara yar gokorwa ine nsema sinini akesana gogo ikatoko saba goetera shisokoro chitu wesera shisokoro goet bali bato tanganerete une sokoro yababasi muuru bono aiga gokwana na ngoro Engoro weterese ababani bali baito abatangani onyensa ka omurangi ya kembugu sagara morangi nya kembugu namone sokoro yao sokoro yao sokoro mona sokoro yaba abasweta oibabe oikabwa tora abantabu nyine sokoro ibona ino sweta mouru bona abuna ababasi sokoro yitu yababasi sokoro yitu yabambo yabanchali baito sokoro yitu yabagirango baito mate chorwa mochorwa chisokoro chitu chiatutanganirete Bono njomo getutu sokoro yana ni. Aba ai bono wese no suetongoge. Osuetongoge. No suetongoge. Nera gotangani. No suetongoge. Ai to sokoro yaona kiagoroko. Nyoka. Anyoka doyo. Onya saka. O kaitenga nyasaka oitarengo. Na nya hakata kweti. Toyo. Nindo. Bondo tali gukwa. Yaya. Monto tali gukwa ese ke usimonte akorara. Bibina wako tayabona monta akorara nande bona bagocha wenyoro kigoro mu sokoro abantu bakuru kusoko litali sokoro muntu muya urukwa abantu unabona kigoro nje otuli mukate ai no tuli basi mukate ngwanda etirinda itio kwana bona ndeka kwa aya mukate dalili yekero lakini ngi saba unero ko mukate otuli basi otuli noyo nyachoti mabulende Aibono kanya choti ndiro ano tuli nya choti igombo ibona kuna jengo rukuche nyamba sora
Ego. abuna abantu abuna bwantanga na bwatanga oje taibara bwango tinjo Ego. abuna ubono pale to ko na uchiese ngoro bagutura uchiese ngoro ni nyasaye God, the God of the Kisses, the God of the Luos. Now, asugo sabu kuiga. Muna kwata tebiri. One, watu wangu kwana nengoro. Na sayo ito. Na kertara cha sinya sayo yuga. Wetere selio. Chisokoro chi. Wetere chisokoro chi. As chisokoro chi. Na wetere as chinguru chi toroche tutaikonyara. The religion engoro muna bono elioba. Elioba. Mambi li komoni. Mungino mpukiro mwana bya. Li komonia o komoni. Li kora kitabu maneno magumu. AdWords kare li wali complicated words. Bora na igule. Mbiorole. Kese no mati chikacho changi chiri buna byubuki mambi. Li red. Basi bona na li yoba ko li kale gocha. Litarata ko to bora buri utali ligeri. Basi bibuna ali basi. Umuntu bwatoro bere usia mabera ali usiare. Teba liyo banderere. Liyo bandere ntutu mwana ndigeri omungu iko sabire tuko to mwana ndigeri ndirero umwana yolende bono arende atuto mwana aliye omungu umwana ya chakoli I think I love that. That is the best. Don't get ngago chiabumbe ya umwana kanyo paka batere umwana nyonyoli rubono chiro tokira ontute baba na yogoreire inje tingoreiri ndoro mutangi Muzamba keriria tobunogoreire nyamasenyente igo mwana ibono ekyo mogoko no mwana ugatoeire no sabubieni tokobirwa no mwana ugatoeire Muzamba keriria tobuno bona ambe ibono mwana uri omoke onyoro yes bono bwankiraniro bamwankiranire bona nenseme ibo aina amaze ukuno kanata Lakia kinta etuko beka na ukuno kana to maite etuko ngana otoko ganda kuruga chinsa no bachikumnyoka bia lakini rende ntobwate birobinde turabe tukubwatira na kurwari karo akariri akonda tare simieli ende 0726447367 to ndogo tiga magega ekore nchocho itari go tiga magega bi goika ante bereri danche manyenga inkikere goika manye oikomanye tingo to go tiga arma amange buna ibono kwaligeria bono de no go sabanta ke tuna kwate banga o saboko tendara kubuli mwako chui bono turatiga edini yane yaba SDA oria okwegena kwa itali ekwegena kwao okwegena uko okwegena uko ogwedini okwegena ogwedini okwegena kwae kwane no narabwa to kugena gwega kadoli no nabwa to sine otero na nero na baisiramu mbaro rero iga nankurwa ngende mwane nkwane nengoro bono muna wante biko nanganchire mnambe kete chiangich engoro ko igwari ngakitwateba ese twateba ngibintu bya amangana go chenchiare aculturation esa chenchiri korwari esa renge na kina de yamangana ina arakorokwa cultural dynamisms dynamic no go chencho go nchori korugento gete kiacha go chegento gete kya tutakoletik kiriye tamanyiri pune ya ndi mwaro kana twakona ora agency twame gukwana negente kende twatokaye kebono mukorokanga abakapchenzi bali mundi gereti no ambali na inwa mukwero kama zometali ntobwate gento tokoroka la gento ketokoroka nga the paradigm shift of moral espionage paradigm shift the paradigm shift of political espionage paradigm shift of religious instability the paradigm shift yani bintu biko change kwa kumwengekana karo kyango nkiaba ekenkialenko baigo ase literature mno wote baigo na ngo the theme of change a change of religion political chiangalero chianga to be kuru talibune chiana mbegete maturu chalo begete ntuna botu akabekire gale no ko borga akabekire je nimbwate chiabon bono ekinaki bono egentonko boli ningende ndagende nsabe ngoro boke mambi didi kurkurugali toliko ende wiki yoko sabe crusade seneri nende ngako sabana nende ngoro bono na atebire ndake tukurasaba ndatige bibio musungaji takotoreta
ege sabe ke usinga engoro ngoro yu iga mugonda no mbi meri nabe kabibe buya abana abanderere buya ndende muchiyo iga bwa mata abandi tutwara mu tubuya nabantu nense yito nereze nibwe abandi banyabe tuwe kaboge kabaro na ruba konya babe ne birengeri ebiya tobe buna abantu abamo tobe no abamo no mwama tuli kurumuina abandi bali batoyetana ina abandi bakuligereti bobe bakanye chinkoro iriega tobe no koigwana tobe no murembe tobe no moitongo oboito omurembe nekeruya obo itongo na bweke gusika ande kwa bona magana mugona otenge echiro echiro bona yugete ngirite nelieke gusi ese echiro ne etondo ne skuru ne kichangani ne sabai skuru ayugete nga skuru yugete ne gusi nago ikanyomba naye lakini mugusiore igo buna natebega ndua ntebenga nkoliginde ke gusi geitasekera bana ngende engoro na mumanyire igo gatagete uchikokireka oguno ogirega inkiora ataka niko kora asike usikia obona gose bono nda sura amenye buno mugusia amenyete ndara tige dini ye echicha twara bana wono lyo ogokanata no gwetigana wetigane pi na bintu bidonye no kuchuko masabota to koranya sa koigo kara kune ke bintu biri kare ngata kabisora abanchara bintu bya kure kukama komba be kwasegete agachuka kabisa abantu ndabwati makombe buna bono mwaka nyumba ya no bwato bokombe makombe sene laptop to karamu ye to ko chera laptop ye yagose buno bokombe bwa ukora be laptop ye nsemo ebintu biri bindorengerete ubeke nsemo umaiko bwono kubolio maiko erengelinga sokoro ya nonyorete muhaka ngakiante unyore gento isago tebe tinkwaro yeso kende ngeria naro bas kende ngeria ko tebi go kwana go siereri punae bikorie mbali go siereri kore ngo ono yo mokagenda akanate kabisa ategerera magana ali no ngina komotebi no ngotegerera bali aya no tegerera taya uri ndigerere ngotegerera bali ngotegerera muri gosigo mugochimo basiereri lakini kaabe tabona liore nyona magana ali umugakuri antebeti magana ali umunuri antebeti liore bakunyore nokuno kanata wait bona kale wanzi wait abuna bona tata na mama atigaote ya mama tata na baba na arusirigo na te mama egera baba igwe arogo tukubairesa bamanyanga mama taiyo baba mama ne Kiswahili ise monto rangina monto mbategera ta baba na mona baba na magukoro na bunta ikere na abara buna sokoro abumbayo lakini totebe baba na tata nkyote tukobate nege usiege mbamai oba boli ngakimwale gokora ngakimwale gosichenya bubu aya no mate kwana kwa sichenya bubu nkwa yeroje nyabubu ninki tochagera bubu ninki ayo muligelio ndigerete mweba mangana ali alinga yo gosichenya bubu unya bubu wese ndiyo musubati libono lende lilia chire maguta mutwe libona ulenge bisaga no bero muka ulenge mukabe so bero mukaba mura osoire nyomba kabe kunyomba ali esale agosemigwa buna aguchikoburendo muchyo no mukungu aguchwa chikwe mwekungi ese nere nyabubu rero ngosomi kubali ayo ndigeri tumuswati uri ngosomi kubali namete goro gosichenya bubu yasi chukabisa baka yabuge bubu yale to bakote nyabubu ngokoromere unyora kaguchikukina mate garu mukungu mwekungi geso no kusichenya bubu ikine kamo kiabana ate ego ogosichenya bubu no kwarigania omwana enyaruka korwa enyaruka gocho bokungu orenge igarenge gisarure agacha kabesa ngonde bono guchara achakoba muriaka bono upwa bono beru munyaruka bono uchire iburu amakorwega achikogenda bono kobo muriaka ya burende karabo achakulie ruboko ali ruoka ali abantu baje baliga umuize ko mwamunyama bwato gutire mango monyene ngombe na muroje umuize ko mwamunyama bwato gutire mango abantu baje okomana rero nkoro okomana ogosigana nkoro ngogosigana aye nusiganira aya yondigeretia bantu kusigana bantu kusigana balere isi nabyo bitukwa ni pangana ali mwatigire pi nakia kwa bintu mwebire bintu gete bono mokale gokora aya ino umuntu omuyoko chumu chionde moinaiga anya no monchali olenge malibayo mali monchali ogenda olenge munyakauga na ndo ogenda nyoro musiko ndo okeboye nero munyoma motegana umunyaka omumalibo nyomo mumaliba byangi wona jako boli mama yako tolete bimongiro bya bana mwalete bintu halo
Kai. Mukate. Oh, Wairire. buya kabisa. Nkwaneri ocho inje nyamoko. Nyamo aye. Oje. Mwaka Nyamugo. Nkwaneri ocho. Nindiranga. Biyore. Anjira nyamoko. Oh. Oh. Ah, Oh. Ewono. igoro ria kabere nakti. Togoja. Enare ko bakwani. Ingo sabanga ki. Mware te to bike mona intutu amenta. Bono go sabatore. Eh. Ogo sabatore igo wiki ego chando china ndo chake kwacha naye. Eh. Ogo saba gweke gusi na koko ndagete o montante biboliga nga o mwako munorabu. Ninsabe bono igane kigusi ikeria chinjera kiri cyakare no gusaba kwana ko yugwe wose kwa etiru nebiro. Oh no. Omowago joyi. Igonda reko batevinga owo taba ku mugusi ekwalenge ne chinguru wetani okwa bono. Aha. Ninko boli mukate ne lieteri mukate ne liabo mura watebya abantu nga lieta mukate ne liabo mura. Okay, bora liwanda ina manyire. Ebindi manyedi. Le lio gwetogeria. Aha. Wakubori eno kumukate eliabo mura. Okay. Wono mwako cho ino manyete nga abagusikale mba manyete buna bagukwana n'engoro. Aha. No muntu otakobo mubisa gwomugusi. N'abantu bakorokunga aba missionary na abaruli ababaje tegusiya ita. Ekeke gusimogoroka nga 1919 naliye ekanisa y'omugusi yarwanibwa bakarenta ebigutu ebyo omugakaro kasabaye osesabaye yariko rukwenya mumbo sabaye omugako cho inamanyete nga kare abantu igo bale kwealigani kogenda gukwana n'omutungi obo engoro. Naende mbabwate enchira bari gukwana n'engoro tari echecheye gokoru bono. Igo bari gwetigana bari ranengo baschakira sokoro bagenda kisokoroli bagenda babani baito sakao bebwatani n'ekisokoroli n'ababani b'omugusi bamanya gutuma esimi yabo gukyasa omutungi oba engoro. Naende mbabwate ebintu mukate bikoroku nga kisiraini. Kisiraini ocho inagatebye kegusi kisiraini ebisasimero na sa chenu bare gukwana n'engoro eyi. Igo Esiraini yemo n'omugumu. Igo Esiraini ende n'emanga yaito ebitunwa. Igo Manga nere ekatetro ekanisa nene y'omugusi are kogenda okigukwana n'engoro. Igo Kare obori kisokoro cheino bwana mukate chikokote nga manga botuko ekware koigwa abantu bagotera chikolisi emerere gwoka manga amariogiaro amasekaro mogoti komnyoka uchioma bikende nkeyo keyete chinguru chobo nyasaye chiare gotara ekeguru kia manga. Igo mwaka kerogenderete ndarakonaje. Igo ebintu birito kweunga ngoro mwaka ari merero yarenge gwoka chiarenge nguru chiabireja. Kenderera.
chinguru cha engoro yare gocha ase keguru ase shrine enyora ne na magani yo mugusi oyo kana tire ogochigo kwana na tatoye na kikware kororo none libine lyo mwako choya kwana yare koirumanga na lidio no yare koruli nene manga nere shrine ina kwana somo nubwe keruli engora igwe derombiro mbiyo abantu bagarukire bakunyoma umukungu so mukungu umusacha so musacha okunyoma kasi ni ya nonke nyoro nke ense yo chogaine abantu baguitana na manyinga ekegolie getantanu engoro neche mange ache kukwana n'abantu bari munabu haya na kiki kyagerire emerero yasirire manga amaraika arure manga amatera arure manga ekiagera nyasaye orusiri oyengoro orusiri kebekerero kiaye gyokuigwa masaba y'omugusi na kiagera tokaira ni omugusi asama sabali amakoro ochoi naye tuarengera ye stadium nabo ni ntwe bwana mukato ochoi yo itigagotebe tuakana tete ngasaba enyamae gashira Kenya n'ensengima ocho ina ngo mwishigwe bira naboigo ono suguni ngo tokorwane segiyo goseri nyama kurwa sabantu bengoro nanje achiete mukate no mate kwanya koigwe nyama enyama ena achitenga igurire gosaba etu achiete to gansero kana tamanga manga na to chiete ogo kana toko binto kyomontata bwenreti unabono nchi binto kyomontata bwenti kuli na biongo watebi okay no mwago jo ina watebi ekemo orarare igo toba urwase erumu yo mungina no bamare onyore chingaki ogenda gukwana n'engoro togenda chigasi togenda marioma na togenda chinkwana togenda oborebi ibimogoro kebiswahili oborebi oire chingaki chiao gukwana n'engoro yao nonye n'endagera okwelina okuna gwo kanata yani okaransete koboli engoro egento mochi gokora aria amanye kubaigwa okwelina ege kakinga nina ki nkwelina fasting ngora inga na koira nei. Thank you bondo chinga mwako yombiyale yale buyapi tudara na beka nkorengelinga ogosaboko ando tobekiribia turara concentrate no gosaba woka turatige binde binde nyara kogana korenge na babwento gocha makande to mwakeresim to bwaterana kento bono to asingen chibiro to waida kebere to kore karna chai to te kurgalinga ka abandi mbali na babwa ne chingenjo sana 07 26447367 korokera page nago kiramegeria rero tebia bantu baito berende kigusigeito abakungu batige kobera na abana bamura barukigwe n'abagaka n'abaka mabuta abalebuna oju korenge that is nice korwa transmara no ndege gankotekera buna mugukwa kagere mangana imbia goche tinda tukaganda uchime mono lakini ngwete mno yagonte ora abuliri swali ryoka egara to chikolirana rie wiki egocha ebirombira atwanchira oboros bier Inkorgere tinkoro chole life oyo nimo Hello oh you never nisi
Koru Transmara Ngararo. Ekeboli liao. Ya? Bonsi na baitu. Abonsi na baengo. Na wengaro yana. Mwaka. Na rari twakwanira. Karengera rie wiki wota. Gotugocha gochakira na ndiga. Ukana tuko. Ukanata. Ukwenye Bintu kyumo una kyumo ntako yarigania. Correct? Kuchia nje moro mwanchanga timati ukanata ningi. Anyway, preparation for prayers. Igo. What should someone do? Eko na iguna kuruga iga ninta timo chumungi nende eko era ninta timo mongereza minu mwana moke. How long? Omonta buendete gukanata. Kosinu gukanata sen preparation timanye dia for fasting. What should someone do? Ndio monta buendete kokara atarachi guika litukeriga liwochi sawa. Igo. Egere ngore moigwe. Liswalia nababuli. Engoro oyo iga. Inche nanyigwe. Aye. Inkiata kuigwero nyo gwatiganira nyo koro muntu nyomete obera ale no muchio aso bwenge ntonya kwa rojiga obera media ke gote banga communicate communicate nga toba dimumera no mongino oso mongina ta umera no mwaka akomwera sangu kana tanguchi bana buya akara kiro monto omanya I didn't know bana incho mwana make namanyete nga koba no mongino egombobe ekore negento gereke ya no manyeta ibuna na yo murigereria no na marori akanyuru kale omonto asa kwenga marone mwarenge mugorobo mwarenga amo marwa itakuji takujia no ne ndagira buri ndagira kei na bere geseke busi kabale na kia kor musi atebete mukunu ta kwa marete ta kwa mangana muri marete okay mukuta kwa mangana muri marete ndeba naki mukungu ta kwa mangana muri marete marete iko ebiki go chanto gendre kurugabu ase chinyangi chekerero echinya obe ase ogosaba gweke gusi na kikwenge kwere preparation for prayers na kieke ngo chanara bakani chinga kichinde keromoko genda sama sabo asama birero unabono nje nabakani une master of ceremonies mwarigani moyigole nabatebi nga soka busiali nga bono iga aba oyo masabe nchitiri asinde nyokine master of ceremonies nya saone engoro no muntu bwo mochoko go mukwe aligani mwamanya kumukwanda tarikero muntu akanya komenyoka nga saba tatanya sai abandu bamakwanda bacha kwanda kuteri igo bana nche na abakandi ke busi danyore kumena karo kina bokembu ateseti nche sokoronte kembu ateseti paka chikanisa chionse biyamono okwe aligani nande wetikana kabisa okwelina ngogo chiko sabaga talinga talionde bwensi ya biyamono mwaka ebikiwo no tukara abona ataka tonyola amangana ali ekigusi ebiru pichinga njo nechimbu cyo mugusi chebiru na gutiku pechinde jani chire ngokumisana kuna wana ngenje nawe osije nyabubu ogosata enyomba ogwa kwentaro ogwa kuroki binte bantu bamanyete boyo nyangi yebitinge okorerana kongwansa ogosaragwa okoromeka ogwa kwentaro ogwa kuroki korasa chiombe ogokireka okoragora ogoturuma kobiriria babirire go chibantu aligete okongura obomera chimuma ogochwa tobole mochianga amaera ogokenga abantu ngokengu barere town okorutwa omwaro utanyo ayo okorutwa omwaro omururi ondigete toranyoma okoragereria no koragererigwa ogosoa nyomba okogorora omochie gwatera abana oboremo paka abasike paka bwate gosata chinyomba chinserebe osata chinserebe genda abaswati mbaro paka bono apa chinserebe chire kwa ayonsi nabo ayengo tuanchira rakirende biro bya twangire ninche mamente chinsa ngekara ondo chikire bya ekora tindate gudo no gosaba chinsa charles mwako che karua yao ya mwari omurigeri bwekara maise kia getembe rero no twali kuligeria magana ina ya itone buya omanye ndiriri twatigete gusichenya bububu india karora no gia asirete pi iriagara tobora ntonyorike gusigito tiga tuyiranire ke gusigito biamano mwensi bali mwalika simwandikira chi SMS na bana ate tukogendera na inda kirende asinge chibiro
tindi konyara kogenderera ankioni ritko kiunga chinsebere ngoswakere igotuskara nare Havira Kaliri na Kevin Ongeri na butobwatera na njino mwalgara bugepinde kenkoro komkate Enoch mutkobe Ochoke bati ambasara. Barabia bangaro chebakara. Antu bakare. Barabia bangaro chebakara. Antu bakare.